antenna computer tha lang Photoshop software phe antenna computer ko computer the sando laman antenna Android phone de sha Photoshop phe antenna photo ni phe gram new sang ja software lang ai mi nga ku re ne ko antenna phone nam du laksan software nga okay de phe gra hu down ai nga phe nga te ro kha cha ga ya nga download ton da de phe pho ga nga ya da si yo ne ku gra ba okay de ko si yo ong da nga khang ra nga ya nga kan bruce na ya de down da phe nga ngày nào phone có nào show na uninstall logo na okay gra hu down na nga phe ko ngày download link cho da ku re de link ko gra ko re nga cho da yi nga ya ngày na Facebook page tha re nga de page min ko KBC mong min nga page ra nga okay de ko ya mu do the ne mren ngai ka da computer ne ma hok pe Android အတွက် Photoshop CC download link လေးပါnga ya de link ko ka thok dat na khu re nga de ko thok dat sang okay link ne ko ka thok dat sang ne khu re sa anh ni ne khu kang kre kang shi wa na cái đề ram tu khá càng siêu ra như ngày nghe ya ne ko cái đề này ăn download nga phe mu na ra đang ngom mu sa ya ngày white dan na okay ne download nga ko thok dat na de ko thok dat sang nga chang ya ne tra tha du wa na ra ang shi na myin ko Adobe Photoshop text ra nga ya ne pu na download nga ko ngai tip das na ya ne download nga ne sha ko bai tip na dan jang nga download glo do sai ka ra nga ya ne khu count khat ya ya mu do ne ko download glo do nga sha ra nga ya 0 ya khai nong the sa do okay download ngot na ra sa tai ngot sa download ngot de gra ko re nga phe wa tam ka nga ne file manager ko sa u tai ko imo recently download nga do sha ra nga ya ne download da phe thok da sa khim mi la ra ne install nga phe dim na dan ja ne ne open nga tip si yang de dan nga phe tip ko ga dan ja ne ni home key the pru na me gra sang ro nga phe na ko wa ma user ko ra nga ya ang ko du wa sa ha de phe po da na okay ne ko de accept nga phe wa tip ka mutun na de phe tip ka okay ya ne ko de photo library nga ko an the ni tập bông phe wa ska nam tu ra nga de camera nga ko an the klang ta tập bông giat na wa mai klo de black document ko an the ni de lai ka man mai sao sa lai ka ra nga phang na video tha bai khum ka che ju ka ba sa